Gdyby Judasz zaplakał jak Piotr, gdyby skrucha przeszyła mu serce, a w rozpaczy swej padł twarzą w proch i do nieba zawołał w udręce. Jakże wdzięcznie zabrzmiałaby pieśń przez aniołów śpiewana w niebiosach. Dobry pasterz na piękną tę wieść niezmierzonej by doznał pociechy. Gdyby Judasz skruszony we łzach, tak jak Piotr przyjął wnet przebaczenie, rozpacz w miłość zamienił, a Pan posłał go nieść narodom zbawienie. Może ci nieszczęśliwi, co dziś polubili nieczystość, nienawiść, milowaliby Boga i w Nim odnaleźli i pokój, i radość. Dobry Panie, jedynie Ty wiesz, czy Judaszów jest więcej, czy Piotrów. Niech ucieszą Cię skrucha i łzy, a grzesznicy niech zadrżą przed pieklem. Niech Judasze zaplaczą jak Piotr, bo nie wiedzą, co mówią, co czynią, bo odstępstwo i grzech wiodą w dół. Miłość Boga podnosi jedynie